Ni bula vinaka na itokani ni volamata, turaga na marama, cauravou na goneyalewa, vakakina vei kemuni na lalai. Au ni dau taleitaka na vakarorogo sere ena vatavata ni veiqaravi na Tumudu Music and Media Productions vata kei na noqu official YouTube channel, Paulio Susutani YouTube channel. Gadreva ga meu biuta cake dua na video lekaleka meu vakamacalataka wale ga dua na sere e rau na tavoca tiko mai na veitamani ena loma ni macawa oqo. Sere e volai sara mai na neitou dela ni yavu mai Kitei mai Totoya. A yaca ni sere oqo na Robota Noda Viti se Noda Koloni. Keitou vakasakataka oti na Sinikakala Domoni. Rau mai katona tale mai na veitamani oqo Bale vata kei Tumudu ena volau ni katokatoni ni Madroi Loa, vakakina na volau ni katokatoni ni Tumudu Music and Media Productions mai Australia. Vakavinavinaka vakalevu vei rau ni rau soli tu na nodrau gauna me rau dau katona tu eso na sere e makawa me vakavoutaki, vakavoutaki na kena vakatagi, na via vakavoutaki tale ga kina lagalaga. Da vakavinavinaka vei rau ni rau soli tu na nodrau gauna ena nodrau iyau me dau vukei kina na dau lagasere e Viti. Kila ni sa na tavoci tiko beka na dua na siga na loma ni macawa oqo na sere, sere e veivakavulici toka na sere na vu ni qaqana. Sa nuitaka ni o ni na qai rogoca. Ena tavoci tiko kina na noqu official YouTube channel, vakakina na vatavata ni veiqaravi ni Tumudu Music and Media Productions. Na sa vakanuinui tu ni da na taleitaka na vakarogoca na sere. Oqo na sere makawa se volai sara na 1964 beka se 65 kemuni. Na turaga vola na sere oqo sa mai yali, a mai solia vei au na nona sere na yabaki 2005 ni bera ni vakacegu na turaga. Oqo na sere ya na sere kei tale, na sere ni sipai, na so na sere a vola o koya sa mai solia kece vei au na sere ya me vakatona, me vakavoitaka na kena ilagalaga. Ni vakavinavinaka vakalevu vei Bale vata kei Tumudu na nodrau lomasoli me rau katona tu mai na sere oqo. Au cakava na video oqo meu vakamacalataka vei kemuni na itukutuku ni sere oqo. Nuitaka ni o na taleitaka na vakarogoca. Ni qai kalougata tiko.